манайхаа. За нэг сар бичлэг хийсэнгөө өмнөх шиг ер нь залхуу өрсөн. Тэгээд амтлах үрээгүй. Яг нэг 5 сардлаа байх нэг жаахан шалгалт авах болж байгаа. Тэгээд энэ 22 хоногтон дээр нь бол би тэгээд хийхээр нэг болдохгүй ч гэх юм. Тэгээд I hope I didn't forget something important during today's patrol. За тэгээд би чаалээдээ энийг Монгол хэлээр тань мэдэж байгаа. Зүгээр яалаа зүгээр л. Нөө шинээр гарсан материал эцтэй. Би тэр материал яг өмнө нэг тоглосон юм. Тэрүүгээр тэгээ би бүлээс. Юу гэдэг л. Шоурна сонготлоо. Тэгвэл яах вэ? Тэгвэл Beatrix. Бас Beatrix-ээр тоглоод байна. За нэг өчтөр Beatrix. Бинтоо. Хоёр Монгол тавьж Орос явж юм, Герман явж, Вьетнам явж. Харин нөгөө мэдгүй үлдсэн. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Би яаж идээ. Ямар цолтой гэдэг ухс нөхөр гэдэг шүү дээ. Тийш яаж идэж бодно. Мөнөд би тийш орно гэчээд ирсэн юм. Юу аа ингэ тоглож өгөхгүй юм. Locked and loaded. Bang bang. First blood. Great play. Sniper. It requires some extra effort to be the protagonist. An enemy has been slain. Unstable network. An enemy has been slain. Launch attack! Hey there! Meet Runner, Nibiru, Wesker, and Benny. This is the whole trouble. Бид нэ Beatrix-ийг тоглосон юм байна. Чи I was тоглосон. Сүүлд that. Killing spree! Тэгээ би ч бүр лахаас гадна бүр ингээ багийн хамгийн сайн. Миний санаад. Mega kill! Double kill! If sheer words could break you, what cannot? Shut down! Launch attack! Understood. Good game!
болохгүй л гэж бодож магадгүй гэхдээ би ёо. Гол тэр юм яг бүгдээ Always one generation ahead. Initiate retreat. Your words could break you. What cannot? Falling shower. Hey there. Initiate Гэрмэгс ах. Шал бодлоо хүний enemy has been slain. гэрмэгс. Sheer words could break you. Гэрмэгс Double kill. ах ийм баатар тогтдог байхгүй. Гэрмэгс ах нэрнгээс гэрмэгс ах байсан бол гэр нь бол гэрмэгс гэж бичсэн байх байсан. Тэгээд ямар нэг гэрмэгс гэсэн. Always on the winning side. Ally has been slain. Killing spree. Launch attack. Okay. гэрмэгс. An ally has slain the turtle. Has been slain. Okay. Team, destroy the turret. Your team destroyed the turret. Launch attack. Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Яг юм. It requires launch attack to be the protagonist. Ally has been slain. Launch attack. Locked and loaded. Bang bang. Request backup. Understood. An enemy has been slain. Airdrop incoming. Double kill. Хамаг кил булаагаа. Okay. Энд Launch attack. тэнгэрийн хатан юм биш. Үнэндэг. Launch attack. Always one generation ahead of you. Хоёр бүр аим Ally has ингээд launched нэг шоу attack. гараад тэнд дахиад нэг удаа хоёр удаа Our turret is under attack. шоу май мөдлөө. Нэг нь лав ингээд. Hey there. Runner. Ууе чи яагаад юм бэ? Ийшлээд идчихсэн. Launch attack. Understood. Been destroyed. An enemy has been slain. Unstoppable. Double kill. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Killing spree. An ally has slain the turtle. Double kill. Always on the winning side. Triple kill. Зүгээр байдгаар тогтоодсон чи зүгээр амар. Shut down. Яа. If sheer words could break you, what Your cannot? Team destroyed the turret. An enemy has been slain. It requires some extra effort to be the protagonist. Initiate retreat. Ally has been slain. Destroy the turret. Тэр
one generation ahead of you. Мэдгүй. 200 авцсан байсан. Request backup. Your team destroyed the turret. Has been slain. Initiate retreat. Understood. Locked and loaded. Thank enemy. Double kill. An enemy has been slain. Initiate retreat. Team destroyed a turret. Ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. Shut down. Killing spree. Attack the Lord. Hey there. Launch attack. Runner. Nibiru. Wesker. And Bennett. Launch attack. Locked and loaded. Bang bang. Attack the Lord. An enemy has been slain. The enemy has slain Lord. Double kill. Ally has been slain. It requires some extra efforts to be the protagonist. Request backup. Always on the winning side. Our turret is under attack. Initiate retreat. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Ally has been shut down. Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Killing spree. If sheer words could break you, what cannot? Your team destroyed a turret. Always one generation ahead of you. An enemy has been slain. Clear up lane. Hey there. Meet Runner. Nibiru. Initiate retreat. Always one generation ahead of you. An enemy, our turret is under attack. Initiate retreat. If sheer words could break you, what cannot? You have slain an enemy. Double kill. Attack. An enemy has been slain. Хоёрын ганц ингэ шуунаг мөрөлтөн гэхдээ л.
Мараа 800 гам тасчихсан. Энэ санджсан. It requires some extra efforts to be the protagonist. Initiate retreat. An enemy has been slain. Killing. Initiate retreat. Killing spree. Initiate retreat. Double kill. Launch attack. An enemy has been slain. Юу яагаад амдаа юм? Launch attack. Locked and loaded. Bang bang. Attack the Lord. Ally has been unstoppable. Яг би эсрэг хугацаанд яг англи сурсан болохоор яг юм яадаг. An enemy has been slain. Тэгээд тийм мастер лог юм. Ганц үг юм. Яа тийм. Ингээд. Нэг мэдсэн бүр 8 гэлж. Always on the winning side. Ally has been. An enemy has been slain. Ой. Attack the Lord. Hey there. Meet runner. Under Blaster. And then. Яа. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Ой, май, ты не иди. Double kill. Монголоор ингээд ер нь лугаа ингээд keyboard авчих чадахгүй тэгээд ангиар тэгээд яа тэгээд авчих. Locked and loaded. Bang bang. It requires an attack. It has to be the protagonist. Яа тийм. Always one generation ahead of you. Attack the Lord. Slain an enemy. Slain. Ally has been slain. Launch attack. Монгол нүдийг энэ бол ласлаар овер лайв тэнийг дабл яг го дабл кил надад savage юу Launch attack. switch If sheer words could break you, what cannot? Your team destroyed the turret. Has been slain. An ally has slain. Initiate retreat. Always on the winning side. Killing spree. Shut down. An enemy has been slain.
юм л. Хэдэн минут залчаад өнгөрөөч. Нэр Grand Master ч орчлоо их мастер. Нэг байна. Пэй. Энэ төрөд одоо бичлээд байна. Тэгээд за би иргэдэрлээ. Өөр тоглоом гэжсэн штэ. Нөө Итали мэдэн штэ. Нөө ингээ түн сахуу. Трибут робот балерина говчнэг гэдэг штэ. Тэдийг нийлүүлээ том юмнууд гардаг штэ. Яг тэрнийг би яг одоо ингээ ер нь татцаа тэгээ одоо тоглох гээд дэгүүр дугаа тоглоё. Энийг гатаа дээр бүр аюу хэрэгэнсэн. Утсаар нэг гол бичлэг хайгаад явжсэн чинь нэг инээс булаа. Cappuccino assassino. Теминий аюу нэг сонио. Boneca ambalabo. Coco fanto elefanto. Coco bantule талт. Scimpanzini bananini. Coco fanto elefanto. Boneca ambalabo. Cappuccino assassino. Афби мэдрэнгүүтээр балерина капучино гэж болоод тэгсэн. Зүгээр ингээд нэрээ буруу дуулаад тэгсэн болов гэж. Үгүй байсан. Байж хар. Энэ нэр дуусчихлаа эргээд авлаа. Ямар ч билаа ингээд дэд глорбо футадрило гаргачихсан. Түндэн сагвар хоёлын нийлүүлэл глорбо футадрило. Глорбо футадрило нийлүүлэл яг юу болох арай мэдгүй. Ингээ орчихгүй юм орчаач. Хошуугаар зүгээр ингээ чихтэд орчаачгүй чи. Орохгүй юм бэ? Ballerina cappuccina. Coco fanto elefanto. Би түндэн саа хоёр гаргах юмд болоод ичсэн. Хичээжсэн юм байна. Boneca lirilarila. Лилилилила. Би хийж мот юм болохоо лилилилила ингэдэг. Coco fanto elefanto. Boneca lirilarila. Юу болчихсон. Scimpanzini bananini. Tung. Scimpanzini bananini. Лилилилилага за би иргэдэрлээ. Boneca амbalabo. Ballerina cappuccina. Coco fanto elefanto. Tung sahur. Инкино тэр робот би хоёр төлөв тэр робот гэдэг боо шок. Хоёр ширхэг байд юм уу гэж. Coco fanto elefanto. Scimpanzini bananini. Шоконд орж ихтэй ер нь л тэгэл нөө ингээд яг жинхэнэ сокон орсон хүмүүс биш ер нь л ингээд гайхаад нүдээ солиод долиулсан гэх үү. Cappuccino. Boneca амbalabo. Scimpanzini bananini. Би Boneca ambalabo гэдэг нэрийг Ballerina cappuccina. түүний Boneca ambalabo таах гэдэг урд гард ирсэн. Тийм би тэрийнх нь нэр нь юу вэ гэж. Ballerina cappuccina. Хаяа ингэдэг. Таби би нэг тоглоорой. Аюу Cappuccino assassino. Coco fanto elefanto. Ballerina cappuccina.
Яа. Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu. Coco fanto elefanto. Яа, тухайдаа хайн тавьж. Ballerina Cappuccino. Ballerina larila. Coco boneca ambalabu. Coco fanto elefanto. Ballerina cappuccina. За энэ хүрээ одоо бичлэх гээд байна. Bye bye. Лайк болон subscribe дараа. Хэлээд сурч байгаа.